Acompáñame a ver cómo he construido el ala de mi avión teledirigido. Para lograr hacer este perfil alar que estáis viendo aquí, primero partimos de un trozo de cartón corcho aislante de este muy grande y lo cortamos con un alambre caliente. Y con ayuda de unas guías trazamos la forma del perfil. Ahora esto por sí solo como ala es un poco malo porque es muy flexible y a la que se dé un golpe dobla. Así que vamos a ponerle fibra de vidrio. Esto de aquí es la tela de fibra de vidrio. Lo que estáis viendo aquí es el proceso con el cual aplicamos la fibra de vidrio al ala. Primero tenemos que poner la tela alrededor del ala, luego preparamos nuestro pegamento epoxi de 2 componentes y lo vamos untando por todo el ala de tal manera que esa fibra de vidrio se queda sujeta, no se deshacen las fibras y la tenemos pegada al ala. Y obtenemos este maravilloso resultado donde el ala tratada aguanta 3 kilos de peso, mientras que el ala sin tratar no aguanta ni 1 kilo de peso.